o le a tātou tāpo i atu i le atua. Atu i le alii, ma ia whai pesenga i lo suafa le silisili e se. Ia tau atu i le tae aulo walofa. Ia tau atu fo i le polo wha maoni. Ia la au pese se fulu ona manoa, ma le napeli ma le leo le kitara. A wawa e wha mai ia tau i lau ngā luenga. Le alii e, o te alanga fia on o mea ua whaia e au au. Ki tātou te talo mo le anganga pa ia. O le ala mātou whanau naunga i la ua fia o le ali ia i le nei tai au. Au wha saoni lo atu nuu ma lau ekalesia. E si ia e le vi inga o le whamanu ma le whanetanga i la ua fia. Si e fia mai a anganga pa ia. Awai whaia fuale nei tāpo ina, pe au noa malo whatasi mai mo i mātou. I lingi mai alo wangang sa. Tau tō lua o mātou tangata tāpo e le nei tūlā. Ina ia whaia e le nei tāpo inga i le anganga ma le whamaoni lava. Ma ia i watu mea uma i le whasilisili ina o lau lava vi inga. I lau lava swafa Yesua mātou wole mawala au atuai. Amene. Se lau si fulu ma le lima le pese e tātou te pese ai.
tatalo le whaafitai, o le tatalo le whaatu senga, ma moli atu nisi o tātou manao i le atua, tātou wifo ma tatalo. Le atua mamana, le atua pa ia la ua fio le sili e se. O le atua mai le vavau e o lava i le whaavavau. La ua fio le atua o nuu mātu nuu. O le atua foi o tangata uma i so se lanu ma so se ngangana. O le tāpua inga alu watu nuu o Samoa, malau ekalesia e whakasai Samoa mātu nuu e mamau. E mātou te vivi e whamanu ma whane e i la ua fio. Aoao lo mātou tofi lea, ma lo mātou tiute i le wāwhenga iai ma la ua fio. Ia vivi ma whawhitai tangata uma i la ua fio. Ona o lo walofa ma lo wanga le lei i o tangata, na e whaia lava i lo whatusa. Mātou te tāpua i ma whanono manu, ma ua mātou au whatasi e pati patia lo wanga le lei ma lo walofa. O lo sa mai pea i lau whanau, i le aso ma le aso o lo mātou wola. Whawhitai le ola ma le malosi, ua mātou maua i aso uma o le nei o langa. Au whenga iai le whatinonga o alau whaiva mga ruenga ua e tutofi iai i mātou. Wale atina ino o mātou ainga i le nei lalolangi, le tu mau o lo mātou wau mawai. Malo pule whawhitai le atua i lo walofa te tai. Aoao au whaamamalu wa lango maluina i pēa le savalinga a lau whanau. Pui ai i mātou ni i awhese atua o le ala. Le au a mātou wau lia mai ai le māsina lona lua o la mātou wholaunga i le nei Faitauga. O ala wasinga ma fuafuanga whaatatia le tangata. E tau nuu mea uma i le manuia o no lou mafuta ino i mātou. I le whātinonga o whi au masani ma ngā ruenga o aso taitasi o le nei ola. Whawhitai fōita mai lo walofa whāsoasoa mai. I aso whaipea o le nei olanga. Le lavaua mātou ai le lasi o whaamanianga. O lo sosia sa mai lea uabanga lima i lau whanau. E whaatino ai mana onga i le ati na ino na i o mātou ainga. Whawhitai lo mātou tofi o Samoa le atu pele. O na pulenga whale nuu. Ai meso le ngā ruenga le tala le lei ekalesia i tutonu o nuu malala whanga. Ina ia mau popo ma whialo whani o na tangata e tusa o lou finangalo pa ia mo i mātou lau whanau. Whawhitai o na lau ele. O na lau whanua lau siusi wātia e ai whātuanga ma mau ai whaamanianga o le tino. Le nei lava ua whaatino elo mātou wala whetausiai i manuia ua mātou tufi tau whao le nei o langa. Whawhitai fo i atunu ese. O lo au mau ai au tangata a wāne sa ilinga manuia. Mo le ati na ino na i o mātou ainga. O nuu whaapea le ekalesia. Whawhitai i lau tala le lei, mai ekalesia kerusiano. I le wholawholaina o le tala i le whaolatanga i a Iesu Keriso. Ai mesi o le ao ino tū maanga tau sili i whaatatau i lou malo e whaavavau. Whawhitai mo awa fionga o le a mātou whaitau iai. E a wala mai ai lou finangalo pa ia. E whaatonu wholau ai la mātou savalinga i le nei o langa le tū mau o mātou o iai. Whawhitai a nganga pa ia, i lau tau tō luaina o i mātou. O whailawa lea mā upenga sili i mātou te te atu ai lea li o le nei lalolangi malona tau whaoso o so mai. Ai wa whawhitai e siri me o mau. Ono Iesu Keriso. Le lilo mātou whaola o le na saunia le tōngi ola wa lava matatoe. Whama ngalo ina ai anga sala le lalolangi. Mawaba noa ai whaituto o le manuia mātou te uru whale atu iai le ola e whaavavau. Pea whaiwa mātou sala mōi o mātou se mānga sala. Maua whātua tua i lau maliu ma lau toi soifua manu malo mai.
I le oti ma le tunga mau. Tu mau pēa I la ua fio. Le whamanu ma le vi inga nei e o lava I le whavavau e whavavau lava. Le atua lo whae. Lo mātou ta mā o lea lofa muti muti vale ia I mātou. Le atua la ua fio e tele vavelo wa lofa e tele ngele se lava Lotu Sa. O mātou whamau lalo ma whaatu ese I o mātou se se. O mātou o atu mo mātou tangata. Mātou tau tino I la ua fio. O I mātou o se whanau e tumu leanga māsei. Mata lava o māsiasi le whenga iai ma la ua fio. Ona o le tuina naunga o mātou loto. A ua pupu I mātou I mea lea o ngā o le nei o langa. A ua furi tua I la ua fio. Ai mese o le fisoa soani mai o loa nganga pa ia. Na mea lea ua mātou o atu ai ma loto wha māua lalo. Ine e wha mā ngalo mai o mātou tangata ang sala. A vea le toto Yesu. Le toto le leinga. Na malingi lunga o le sātauro. E wha mama wha mā ngalo ai o mātou se mā ngasala. Ma ia langona ai o mātou loto o Solomua wha maoni. Ma ua furitua I asa asani. Ma lana tau wha oso so mai ia I mātou. Le atua wha whafonga I te tāloe. A o le iai lava se upu I o mātou ngutu ma se mafu whafonga I o mātou loto. Ta māua lona e silafia mana ongalilo I te tonu o mātou tangata. Ma mea e manui ai I mātou I le nei o langa. Whamanuia mai I a Samoa. Ai mese o lau ekalesia ma la mātou tāpua inga I le nei tūla. Ia to ia o tangata tāpua I lau anganga. A o mātou pūno nou e vivi ma tāpua I atu I nā ufio. Whamanuia I a Samoa le atu nupele. Mai lava I ona ao, I ona teitai mo na pūlenga. Se ia o I tangata lau tele. Se e whamanuia I ekalesia kerusiano I Samoa. Ai mese lau ekalesia e whakasa I Samoa mātunu I whafo. Le lau a whono le whono tele. Ta mao le ekalesia whapea lau au whainga ruenga whono le talalei. Manuia le nofo a matanga ruenga. Pulenga ma au lotu taitasi. Ai mese o tangata lotu uma. Mātou te talo se e whamanuia le ngā ruenga mōli maua lau ekalesia. Manuia lana kolisi whawhaiwhi au le lau mua I mārua. Wa o ina I whanau whaasahuni mo le ngā ruenga fola. Mātou te talo mō lau puipuinga I a Samoa. A whaamanu mai winga lo wao le tau. O whāti munga malolonga e mese o tūlanga ma ale wo iai. Le suinga o lo mātou larolangi malona siu manga. Wā whaina ai le tele o atu motu la iti o le Pasifika. Mātou te talo mo e o mamai a inga. Ai o suru whainga ma maota mo tangata mātutua. Ia pai atu iai lau wha malolonga I o lātou mai ma tau tonga tingā. Pui mai I mātou I wha mai ese o sara lau le nei vai tau. Malutia o mātou wola I o ao wha malolo. Wha mawhanawhana I o wha noa o na malanga le maliu ma le oti. Mātou te talo fo I se e wha manuia I whanau a onga. Ai meso le toe a matalia o le nei tau sanga wha le a onga. Pui o lātou o langa I te iala. A matanga ruenga a onga. Ono le teitei mai o tū maanga fou. O lamati ai le saunga le mua o lātou o langa tupu ae. Mātou te talo fo I mamanatua le lalolangi vesi. Ma le whawata wai o mālo te tele o le lalolangi. O le toto masa ai mese o ola ua mai maua na ialo ma whanau iti. Te talo ina ia vave o na maua se file mu I le whawata wai o utangata. To maalu ma le mana le tala le lei a Yesu ke riso I le nei aso. Ia tō whasi le taua whale nganga. Ma ia maua ni a nganga se tele mo lawa fio ma lou malo. Pe a fola lo fina ngalo ma mātou whanongonongo le whi au le tala le lei. Manuia tiute ma whi au le a savalia ni nei vai aso. Le alo usuai ngā ruenga ma le foi mai.
Mātou la lafo atu mea uma I la ufia mo mātou whamoemoenga. E manuia ai a mātou fuafuanga whai o le asawania. O a mātou tatalo ia lo mātou te mā. Patasi ma tatalo I tonu o mātou lava loto. O mātou wofo inatu ina ia whaia pe iai lo lava finangalo. Ia awa lava o na mātou Faitauga nau. Awa mātou tatalo ia mea uma. E ala atu I lo lava suafa Yesu ke riso lo mātou lei ma lo mātou whaola. O le na o ao ia I mātou I tatalo. Lo mātou ka mai o ina. Ia ka ia lo suafa. Ia o mai lo mai. Ia whaia lo finangalo lo lava. E whai mai a se mātou e asune o mātou. Ia ai samas. E whamangalo e ase mātou e mātou sa. E mātou whai o mātou whamangalo e ase. Au whai te tine mātou. E la e mātou. Wai o mālo wana. A tōna ni ima e whapura. Nā tātou tāpo yaki ale I au ino tātou koa.
faitauina o le tusi paia. Tusi faitau mo i tātou le nei tai au. Tusi mua Peteru o le mta upo e lua. Tātou te faitau whaatasi le whai upo e whā, ma le whai upo e lima. Peteru mua o lona mta upo e lua. Tātou te faitau whaatasi le whai upo e whā, ma le whai upo e lima. Whaafonga maia, nisi o whionga pa ia alo tātou ali. Faitau. I whamania mai tātou e lea tua. E ala ilo tātou whaitau, ma whanongolongo i nisi o ana whionga pa ia. E tu mau atu pēr i a te ia lona lava vi inga. Nei se o i le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Ia malia i la wafia upo o lo ngutu ma mafau whaunga o lo Lotu. Lea li ielo mātou papa ma le na te tongi o laina i mātou. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā. Le atua le alo ma le atua le ngang sa. Amene. Ia outou o mai i a te ia o le maola. O ia na lafo inga i tangata. Aua filifilia e le atua. Ua tā ua lava. Fifilia le whai upo i whā. Tusi sa tātou whaitawina Peteru, mua o le mta upo i lua. Whai mamatua o le launga. O le autū o le Aso Sa mua o le vaiaso na tua na ia tu nei, se ia o le aso lua o le vaiaso le nei. O lo ia ele Manatu Autū e tusa ma le whaasinonga le tusi whaitau aso. Ua Valaauina i tātou e le atua. A le autua mawhauwhaunga whaalea nganga i le nei tae au, e tusa ma le whaasinonga le tusi lea o le IPRA. O maa ma Taulaga. O le ae fausia ai se ekalesia. O filifilia e whaima matua o le launga i le nei tae au. Se fisosoani whaalea nganga Molo tātou watu nuu ma le ekalesia. Ua Valaauina i tātou e le atua. E fausia se ekalesia. O le ekalesia, o le whaapoto patonga o tangata ua alolofa i le atua mausi sta i a teia. Ua lātou whesota i fo i le tasi i le tasi. I le whealo whani ma le whelangolango mai. I le whaitau lea o lo i le tusi silia tameiti e whaulutaleino o ta apsi sili. Lai o lo whaamatala mai ai po le a le ekalesia. O le ekalesia o le mawhitanga. Na whabaina e lo tātou o li whaolo i Jesu ke viso. Ma o le whaau lea o lo whaasino mai ale ekalesia. Ia o hao tangata i loa atili le atua. E ala i le whaitau ma whaalongo i lana tuspa ia. Ma ia Aoao i tātou uma o i tutonu le nei mawhitanga pa ia whakasi ma Jesu. I le tāua o le tatalo, o le ola whaitawanga. Ma le tāpuai i le atua i le anganga. Ma le whaamaoni lava. Whaamatalanga ia o lo iai. E winga i le ekalesia. I tustu singa o iai al tātou ekalesia. Whatua ata ua le ngoa lea o le ekalesia. E tusa o le maua mātei o raile, tau pesfulma le ono, le whai o pesfulma le valu.
La ia le saunoanga Iesu ia Simona Peteru. O te hatia e fwoi lau ekalesia I lunga o le nei papa. E le ma fai fwoi e fai kuto o se oli o na manu malo ia. E lua maa ia e ta ua I le nei tai au. Whaangaina I le uwhapeltani o le metaphor. O le ngana whaatusa. O le saunoanga Iesu ia Peteru e whaatusa ia I Peteru. O le maa e atia e ai nana ekalesia. Ma le maa o lo tautanga I Peteru. O le maa ola. O le maa ua whaatusa ia I lo tātou o li o Iesu. Le ali ua toe tū manu malo lo tātou whaola. O le whiau o le nei tai au. O le Valaau. O le Valaau mai le atua. Ia o tau o mai. O mai ia Iesu o ia o le maola. E tele maalae ta ua le tuspai. Maa o lo iai ma o lato winga e whaamatanga I le mta opsisili e whaakatau maa. E peo le maa leana alunga ia kopo. I lana sola anga mai lona uso e sau. Pe mai a moe ua ia ai ma whaila na miti. I le ape whai ma le whaalinga le atua e whaakatau ia te ia ma le manuia I le lumanai. Ma e lima na au mai e tāwika I le alia. Ma na whasi ai le toa o Filistia o Koriata le tangata na tau whai ma upuleanga I le atua o Israel. Au maa e sifuru ma le lua lea na whaatono I o sua le whanaunga Israel. Au tau sopo ia le mai tafe I roitana. Ona tofu leo le tua ainga ma le maa e si ia e au tohua. E whai ma wha manatu I tūpu langa āmuri. O le atua. Nana o mai au tō mai ai kupito le mea sa nofo porongai. Le maa leo whaataua le nei tai au. E au tū iai le au wha le anganga. E awala mai le launga. Le maa ola. O le maa na ngā fua ina e tangata. Au a filifilia e le atua e whaima maola. O le maa tu la fua ina e tufunga faufale. Au a vea nei mamatu li manua o pito arunga. E wha mai ai le wha aulutanga. Ma le sa aulutonga mo le tangata ang sala. Iau tua mai. Iau tua mai ia te ia o le maola. O ia na la fua ina e tangata. Au a filifilia e le atua. O tāua lama. Tusi lea Peteru. Na tusi aina ma le wha moe mo moli atua I se wha au wha maafana whana. Ma se wha au wha maalosi I Kerusiano o lo sala lau I Asia I titi. I le tau tala I ina o le tala le lei. I la tau o lo sawa ina ma pua ngā tia. Ono na la tau mori mau. Ia Iesu ke riso le ali o toe tū manu malo. Mai le oti ma le tūnga mau. O le wheau nei fia tau atu e le apostolo I nai tangata ia o lo sawaina. Aua tau te popole I se metasi. Awa le o lilo I silifanga le atua lo tau ki ngā. Ono sa wanga o whea ngai ma o tau. O la Peteru whai mai ia o tau ono sai puapuanga. Awa ke riso na ia na ia mo savani le ala lea. Le ala o matutui o ti ngā. Ai sa ia ono sai pea. Ono lona nau ina ia tau ngu le fina ngalo lona tama. Ma maua le tangata ang sala le wha tanga mai le atua. Le wha malosi lea Peteru mo le au tāngai. O lai sa wana, lai le whai upe lus futasi. Ta upulea e lua lea sa tātu Faitauga. Iau tau sa wawali ki ngā na ia sa varian. O lana lea wha o ia te au tau. Iau tau muli o na tūranga a ao. O se whi au wha tupu manatu. Ia o pua ngā tia. Iau tau o na sai ma wha marosi. O ia ave na e a tātou wang sala. I lona lava tino I lunga o le la au.
Ina ia te ai tatou mai le hansala. Ma ia tatou nofo ai le ame o tonga. O na wha lava wa malolo ai tatou. Te a whai o tatou salamoi o tatou se. Ma ia tatou te lia o ia le teletonu ma le whātua tua wha maoni. E ala e lona maliu ma lona toi soifua manu mai le oti ma le tunga mai. O Valaauina I tatou e le atua. E fausia se ekalesia. Se toi whātulanga le whaavae o le whiau ma le ngā ruanga le atua o Valaauina I tatou. Ua se lau iwa se furuma le toru tau sanga. Talu na tau nuu le tala le lei lau whanua le atu Samoa. E manatu nisi. Ua matua le tala le lei lo tātu watu nuu. A o le tala le lei o le o ngā tu tonu lea o le whiau tau moli o le o lo fola I kalesia ke usiano ese. I tu tonu o nuu mana la whanga. O I kalesia o tangata. Ai le o le whansaha. A waele o le fale a o le ano fale. O e kalesia o le whasino ala lea mo tangata I le ola e whaapapau. O le whaapoto tonga o tangata wālo lofa. Mausi ustai I le atua. Mo peso tai foi I lātou. I le tasi I le whialo whani. Ma le whelango mai. E le ma whai ona ta ua I tātou. O tangata o se ekalesia ke riso. Bea leia I tātou mea lofa tā ua ia mai le atua. Mua. Ia tātou usi ustai. Mālo lofa wha mahoni I le atua. O lona winga o le wā, oe mau ma le tangata I le atua. Ustai whapewhea. Tātou te alo lofa whapewhea. Polo inga le alu. O ana whātonunga matula whono ia tātou sāba wali ma muli ai, usitai ai. Whaelonga le nā loa lofa o lona winga o le wā, oe mau ma le atua. Lua. Ia wheso tai le tasi. I le whialo whani ma le whelangolango mai. Ka ua le wā oe ma le isi tangata. O le kalesia, oe ma le isi tangata ma Yesu. E mo mia le ngā lue whatasi. O le whale voi lea pai maa le whai o se pā maa. E te se ia lo le maa I tasi. O na solo lo lea o le whaavae ma le pā maa. O lona winga, ia ngānu lue whātasi. A tele suru, maua whingota. Tele lima, mā se ngā ruenga. A tutu whātasi, o na mā losi lea ma mautu se whamoe. O le whaelonga o le ngānu lue whātasi, I le whialo whani ma le whalangalanga mai, e le eisesi e tu whamaunga. Le eisesi whamei oa. O lona winga, o le ngā ruenga whale kalesia, oe, maha uma Yesu, o na maua lea o le ngā rue whātasi. Aolo tātou Valaauina le nā mai le atua. Ia toi fausia le kalesia e peo na whaavai ai e Yesu le amatanga. Fausia whapewhea. Tātou whaamarosi. Faitauga le tuspa ia. Ma whalongolongo a wheta lai mai le atua ia tātou I aso tai tasi o le nei ola. Tātou whamasani le tālo. Whātāua le ola Faitauga, awa o mea ia na o mai e Yesu e au ina tātou whaia. E mai pese lea o ngā sa. Faitauga le tuspa ia, ma te talo I aso uma. O na tupu ai lava lea. Ioe, e whamata e whaingofia le awala. E mo mia mo tangata o le kalesia, e te tau o na saba wadi ai. A le whiau le silio na anoa mo tātou uma. Le whamarolosi. Whamarolosi e whaitau le whianga pa ia le atua. Fia e te talo. A wā alau lua mawhutanga lilo lea ma lo atua. Lo wana Faitaulanga. A wā e te tau na tue whaafo I mea le atua. E tusa o lana fua I au amo lima. Ma ia awane ngāra. Le ola tāpua I le atua.
Ia tātou tāpua i le atua i le nganga ma le whamaoni. A wālo tātou tofi lea mai ate ia. Le tangata e aona tāpua i le atua. Ia tāpua i mavivi i le atua e whaali ai o tātou nganga whaafita i ate ia. Ono ona lofa tele mo i tātou. Ai maise ai lava. Le whaola tanga o Sauniga mo oe. Maha umai tātou uma. Ina ia tātou sao whangai le hola e whaavavanga. A whai o tātou sao vali ai le whaavaelea. O lona winga. O lo tātou tali atu i lona a Valaauina mai. Ia tātou o ia Iesu le maola. Mai leo mamao e se foi o tātou o langa. Mai le ekalesia e whina ngalo le atua e fausia. A o tātou iai le nei o langa. Tātou o ia Iesu le maola. Le maa e ola ai o tātou o nganga. Whapipi o tātou maa i le maa lea. O na ola ai lea o i tātou le ola e whapapau. Awana i whatusaina i tātou le maa lea na le mutu o le tunga maa. O Iosefa le Arimatea lena ta oto ai tino Iesu ina ua ave na ifo mai le sātau o sātau tau wai. Le maa le nai pē. Mai le se ola. Awa le maa sātava vai ai e uoti atoa mai e feola. Le maa le sātau tala noai tina o e hasi le tunga mau le tai au. Whape whea. Whape whea. Oi sesi na te furi e se le maa lea. He whainga tai lea tua. Na eu ese le angelu le maa lea. A e sei whaasu suru mai le malama ma le pupula o le maa ola. O le maa ola o le alo o le atua. Ua manu malo e le oti ma le tunga mau. A olo tātou manu malo foi lea. Whaatasi mai e le nei ola e whaavavau. Yoi. Tātou vi whaafitai i le atua. Tātou pe pese aleluia. A wao le manuia le nā mo i tātou. E pese lea la tātou pe pese ai. Ia vi ia le atua. O lea lofa tele mai. Whaavavau lawa. Amen. O le pese se fulu o le a tātou pese ai.
iai lungo Samoa, malau ekalesia Aoao, le manuia ma le file mua la ua fio le atua le tama, le atua le alo ma le atua le angang sa. Nei se o i le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Tai le nei tai au. Pe ona fitai tunga iai le sunga i fai feau Nofo Aiga. Ia Ieriko Sopo'Aga. Ma vai foi nisi o tapuainga le whanau le tai au le tai mimusola. Pe ona fitai tunga i foi le sunga i le awa soasoani ia le moa. Ia mai se foi o le matua whaleanganga ma se ango whai aonga ma le mamano a le aonga Aso Sa tupulanga le tatou ekalesia. Manatu Autū le viinga i le atua. No i mai le taulaga o i nifo le Faitauga muma manongi le whaafongaanga alo tatou matai. Alo tatou te talo whai whaatasi tō mai manu whaatumu le utu i sunga i le au whai ngā luenga i o lātou tō whinga pe ona iai nei Aso Sa i a whaatamao a inga i au penga ngā luenga a wale Valaauina i lo lātou soifua ma le ola tamu whai a o tatou mafuta i le o langa nei. Fale ole nganga le whaafitai, lau le o tele le sunga le awa soasoani o Lotu le maua mai, e whapito le nganga whaafitai, lau sunga le whaiwhau Nofo Aiga, e ala i le upu fola le nei aso. Ma lori ta pena, ma lori sauni. Whaiwa Esera pepe le nei fwaitai au le tapuainga le tatou nuu, o no nisi o fuanga le ekalesia Aoao, pe ona iai le nei tai au. Le ala lea, o atua i pea le nganga le whaafitai ma le whaamalo. I tapuainga e lua o le nei Aso Sa. Malo sauni, malo ta pena. E manatu a whai wa wha, tu mulia le utu le a whaafungaanga le tatou nuu nei ma le tapuainga. Te manatu foi o whai wa ia o le a whaalongolongo i ai Samoa ma le lalolangi atoa. Iai le o le manatu, o upo e whai ngā tai whale o le malu a papa le polisi malua o lo iai le vai, tō fuola o lo iai. Manatu tō fuola le whaafungaanga. Lale e tausi vātele lua atua, ma le nā taiara, ma le nā tāala, ma le malu le whaatona. A inu mani ai le whareselau o aopo. Manatu la ngona nā le nei Aso Sa. Whapea foi o nā o i turu inga i fia o tafa i fia o Samoa. Ai maise le laulangi atoa o le ao atu i aini nei whai ngā lotu. Mawani anganga, wale atua malo le finangalo. Ai tō ifo manu i tutono o ele o Keno Street. Wa mafua aini nei Aso Sa. Ya, whataro whatu pai a maulunga le tapuainga, nei nisi o tātou wō, mwhai le tātou o Lotu. Ma si o tama whanau o le tātou o Lotu asiasi mai. Ya, ma lor se fo mo le langi mama, o afu fuanga fesi time, na toi tali wai le uto ya ingo famuli mai, tai ya o lo fo le tu lo to soifua. Whataro whatu ya inga Lotu umo le tātou o Lotu nei, mai lava i maua te tene si o lava se pito le tito le tātou o Lotu. Ma lor malanga manuia, ma lor whaatotoa, whaafitai tau tua i le atua malor whina ngaro. E ala inga luenga whaatino le nāwa yaso o tua nai.